alam the bangke mopen ke ceng lo jail ke jang non kaduk we pani sihat ke bang phok ke bak athak si kaduk we phan police atum nep pon lab lo setame non jailer lo hamren district jailer lo ke dolang ke bang throk APHLC Songjapo tum dolang alang litum aphan akes kupuanang deng si kile loma pula bangso aputhak radaphan kapachini ji po phanse jasemet ke kewang lo ke chengsi alam the bangela lo la sin non la bangso alam the sar pensi than pon po non la bangso kes ko piang deng si doloma la pen komantur ni si alang litum phan kapajok unjima la bangso alam the si sar si than pon po kardom APHLC atum nelitum la autonomous state ke long vek ji aphan la pen ke 6 schedule ajakong kang butang an ka che long thura kapang tang thu thek ji aphan nelitum ka che song cheng lo chu thang ajiklo in koi rai siar ni pen doram la pen si cheng lo la pen nelitum ke claim ke ka che song pon de ka che song binom demokrasi ateng pen che chok che pin che theng the pin seta police atum netum towar nang khang dun pet ti pen a jok nelitum police tum ben ching be nang kok lo la pen hempor nam nang rab dun pen a jok police tum hata ing be lap ti undet lo amat si non ki juthu ing koira throk siar ni ing koira throk ta lo ing koira throk in koira pho bang konat ma jong seta in koira throk malom bitung reng thama adim ta in samjing men si dolo seta non police tum hala dakpenda nang pinir lo la penili tum kopli along ke claim hut abang ke police atum nang theng olo na ing bay olo neli phanda nang ing bay phit lo ni ta crab phit lo la pen ke la long Rose England pi la pen ke Lili bepi la tu la pen aku inut dalam amen ni lino anta long to that bomb seta alang lita akeng solo akeng amek thetan lo la pen ke ing bay lab that lo somar tong ka chit thur pi ni ta dulo la pen ajok ni litum case claim nang koklo seta case ke claim ke ni tu office ke claim police tum sin li tum hana case na pi opram police tu ni putu ke ni li tum APHLC tum si police fan theng vre pusi ha jach no kan inge dam la pen na jo ha court along kan inge dam la pen na jo arni si phia tarik ke ni li tum phanang pe jok je de lo ni tum amunit tum phan bang throk non da dolang non ke dolang ke Bikram Hansia ke hai dolang kursing timong ke hai dolang Samson Teron akehai dolang Chesterfield Crow akehai lapen ke Baliram Crow kala lapen ke Novokanto Kathar lapuan non ha hamren jail along dolang alang itum jok plodja podlo athema setan ni litum ke abbe gavelo nitum aframanda chipulo te ma chepere lo seta chepere seta mathakrang lo nitum hospital nang pon lo police nang pon lo tahala record hai hui ta dolo arrange so record hai hui ta dolo seta non bang ke police tu ni putu parlin phangni tum aphansi nili tum si police tu man theng wret pu la pa ko police tum eson hamren ISP amasi TV ang no ning yelo reporter tu mang no je nili tum bule hala harlong sora polobadi kalilo there are lok alang roy adolong theng pia dolong hala pu ni to make a chok yipu se ke sik pu la pen hala ka prega dolong da dolang theng pia dolong la anda make a labji la pen ke DC office ni litum gherau ji pusi DC phan ke thandam government phan ke thandam press ang no ganing ji lama sin ni litum SP la pen DC phanda pulo telephone banda pulo ke tok banda pulo ye komat lo la ke than komat sila ka pachu be lam ka kaning je lo la SP ko nat ben lo kar jilong
ko masih alang lipan ke tan lo ni tum hanang pacini nai pulo ni litum ke son jat a bostu ta dolong chot kalilo jat a property jat a hompoti ta government ta me public atum hompoti ta me ni litum ke kapalang hoji ge ni tung ke a plan da ve claim mo pita claim la pen ke disio fe gherau ji puta ni tum a plan ave puni tum than lo tapilo la pen DCSP phan arjulo pen DC phan ye pulo magistrate inquiry pa pe do nai pen inquiry report ta ni thuma nang pinai SP ka inquiry non investigation dobom posipu alang li investigation ke long ko pilo ma ke long halo solam ni tom phan nang pinai nang pachini thone akagos a report a copy ni tom nang pinai pu se tom hang lo ke top pen pulo la pena jok non mate pini karju thulong bangke isia case bang ini tum haidet lo non isia case pen bang ke alang litung labang throk phanta bail pidet lo pini la pen ke non cricket homar ni aku case do thu elang hadat pen ke la ke district and session judge court lo pini bang ke first class magistrate a court along si pini ke do lada bang ini tum haidet lo pen district and session judge along bang mo cricket homar ni doji halo so arni aphan bangan nili methang mata case pithudet lo la police dom birudhe athe ni tunge la son claim konat man nang pachini nai pusi ni dum arjula sa case bange mo cricket homar ni si thurji cricket homar ni tum hai lo te la ge ni tum kadu eta jok phun pu hala police atum la kachesong arat atum aphan ke theng ke chok areng ame kapado ajak aphan ke ano ardep jing lason ano kosono ma ape lason phalang no da ano heno dak lo hin na thu bang ke la puson do asi labang so police atum kachenek aputha lam hoi tame pidam lo lasi laso alam hoi ki pidam ajok si police atum ba mate la law and order atum bang ke kodalong bang ke alang litum bang ke alam the thi he kason lo lasi alang litum pini labang so case apoda bang ke lam the nang thak dun o athaya vedet ajok si isia case bang bang ke pini bang ke bela order bang ke long et lo lasi non ke nangji cricket home arni hala district and session judge a court along hala bang so case an chot lo pusi sar pen da than lo la pen nitum kaduk ave phanta pachini lo lasi ason kaprek la bang so alam the along pine paklar don thu muchot alam the do thulang ilitum do thulang ilitum police bang ke pulo ilitum si police tum han theng vere chok vere pulo eson bang mang hume medo great inquiry throk sier ni pulo inquiry throk arni pulo je inquiry throk sier ni ke ekalilo inquiry throk sier ni si pulo thang thang inquiry throk sier ni police tum pulo netum along munit avedaji athema netum Meghalaya election lapen Nagaland election long dun et nai pulo seta inquiry ner ke babange police atum kakik kam thu ke batai phlik kam thu de konat pen lo la ke long lo lapen konat pen lo ke long lo lapen ke theng I ilitum aphanang ke theng I achinta police achin ka lide police achin pulo de raidang pin ni achin lapen check sita hala ang tup ating rian atu si NGO matidi angen non gen litum phan PVC pipe hadi hala lang pin ne lang along chor hadi PVC pipe pulo lage plastic a pipe la son a chin ben sin nang theng pa chebeng et la po an la sini tu mathalo aku alang ni tum pulo police abedaji pulo angen non ga aku ong tu mucho inquiry ner kebarni ni tum ka chini dam gela hello bongo sena tum pansi police a choi paching choi si nili tum phananga pe theng police jong tum ni tum phan po anong theng thiala tum mangge asam police jong tum mangge sethala bongo sena tum mangge lage ni tum phananga lang selet binong lo athema nili tum APHL si tum si bongo sena tum phan ke dakring body nang tum ni tum along le karbia long le enong le karbia sakori enong le nang tum vote ta nang pidun long le election nang thudon long le puni tum puwaret ke matidi lama si bongo sena tung aning so dung ne tum phan la si hala bang sor ni inquiry ner kapar ni tum chi nia tengate bongo sena tum si police son che plang dun si ni tum hanang theng mare
amat nilitum FIR pidam thudet lo wothalang so PS along atumi dik pidam lo lapen ke kheroni PS along atumi pidam lo la police atum nilitum phanang theng bare la bisar nai pusi lapen arrest nai la bangso police tum phan arrest nangji pusi nilitum FIR pidam thudet lo ha police tum long arona tenge police long si pidam nai mati police station long si lama sini tum police station long si FIR pidam thudet lo nai le labang so FIR bang ke ceng ko ke alang litum police atum FIR dengde pusi pulo setame aron penche alam the alang litum han pudu namasi aphian ke sai jok je labang so wathalang so police la pen phelang pi police atum ta FIR bang ke deng pon nang kok lo la pen copy ta asohi ta nang chipidun nang kok lo ke ceng ko ka copy sohi nang chipidun de amasi ni tum pulo section 47 Assam Police Act 2007 Section 47 along ke tok do itum ke thandam aling seta FIR ke pia ling seta la police atum itum phan longlo pura itum aphan isia asohi nang ke pido pen a receipt nang pido nang ipo ke tok do la masine itum pulo nang tum allo la son si ke do la pon nang tum nang me thang allo ke pi phuk nang ni pusini tum pu amasi alang litum nang deng do nang kok lo asohi ta nang ke pido nang kok lo la se aron pen dam amasi penang an non bangke labangso akes ke bangke itum ke hai na si dam bom lo la pen hala jailer lo ke do lituma APHLC asongja po atum alang litum aphan prapjin pen itum pajok ponun po la se kadu ka beta la bangke ningarong chipi melo la pen la prang ni non ningje dun thudet po la police pen ke pho lam bangke chu inquire ra throk arni thang inquire throk arni neli phan la pen nitum jirpo bang phli neli pen neli tum neli gari scorpio gari pen si dam lo aprang ge tisorong kopia kamar tisorong si meeting doji pulo mass joining BJP tum bang don pharo ke thom bak nang join nun ji pulo amat lage police tum ba DC pen 144 order nang pithudet 144 CRPC order nang pithudet pen jok dolong leder lo amasi dharmo pi nialam che than nang pusi deli tum phan hala korno be rong si aku nang hang thulo aman nilitum dak pen ke dam un hot bokolia dung pen ha korno be dung an bongo sena tum isia gari nomor ta diphet la sona gari pen ni tum hanang plung dun waret lo aprang nang thang pet lo aman ni tum tet plot lo man nang plung dun waret lo ni tum ke tet ya theke chini lo lage bongo sena tum lage ahile do yige lahilo ni tum lo hile be la masi ni tum ke tet ra ke kat inang lo kat lo mat la national highway king ni tum hanang plung dun lo amar hala tum ta hala rat atum APHL se aratum bor pak lo amahala tum ka phere ma ke kat tong ma gobin rong phar gari petong tekang tet ye henu dak lo gari ke petong tekang rai lo amahala petong tekang rai hut hala tum lucky deep head agaria nombor klu tekang phit la buye hala sarni aman itum agaria nombor ta long lok lo agaria nombor ke chupen da pupom lo ha UP Uttar Pradesh si la so gari kenam la ke UP 14 DJ 9626 wa nombor amat la son chini der lo la ke kachong hu gari la pen hala internet long lang lo agari ta ahem pu ta ave pu hada pu ange la son gari pen pu lo te la ke hok lo la ke ilitum hanang pithiji karbia tum hanang pithiji la pen hala tum la athik the police tum ta dodun lo mene la long la extremist group ako ka selam tu ji apane hile pe ot po ar lo ke do pa je krong po poisa pe hang po la tum che thak dun po police tum ta che thak dun po la son akam ke claim ji aphan la so gari and bomber kom la pen munit tum man ka pithi ka chong hu ka do kai ta phan la so gari and bomber kom and it official la ki dip het ji akam ke do amasini litum la ta
Bokolia police station along nitum FIR pidam dat la pen non police dum enquiry ra la so bongo senatum phan nep serak nangi pusi nitum pulo police dum non nep haiman nep haima la ke itu lang dun tu bom tetik le la se la bang so lam puthak mo pen sar tum dak di phu pen alang litum ha pholoni na si dam bom lo la sor ni bang ke sar ke than lam the nilita sapso rat phan ke than thugang tung bang ke nili bang ke nili hem pholoni lo amat nili ke APHLC pholoni constituency a ro tumpen haladak mass joining mai ke padoji pulo kamar tisorong pathu aklamalo amasi hala law and order atum police atum magistrate atum neliphan nang kololo dak ke permission ave pot nang tum meeting ke donang nek masi hala dak ada prang ka theang pen masi police atum ton thiblo hadak nang padolong le delo ajo la puthot ar la sorni nang le le aprang arni pena ajo jirlo ta dilhem police wangla lorin the PIC la pena lang litum constable atum kadok we bang photrok bak bang proxy bak do nilhem ke bang jirlo por masi niliphan isia notice alo nang thon rong pisa ho nang litum ladak kamar tisorong bang ke permission ave pot nang tum 144 do bom la se meeting bang ke dolong le pusi isia lo nang thon lo amat niliphan receipt ta nang en pondel lo amasi receipt bang ke nili chipi du nang kok lo thema hem si nilibang do kok amasi 144 do kok pot pate pek do no dak lo meeting bang ke fil long bang ke donang nelo pusi dota do de der lo amat nilitum kamat thathu bang ke rata tum phana bang ke parjutang der lo pot hemar lo ke dolong 144 le do pusi tame hemar lo ke meeting dolong thema towar lege dami ta kali bang phale pasik sagi ta kali hithi kolat long lege doi ta kali masi harmon club ahemar lo si nitum haladak isia hem the tando harmon club ahem lage government ahem ta kali hadak si nitum dolo amat hadak ta police atum aprang ke IC ta wanglo loring thipi aphige OC ta wanglo aphige DSP ta wanglo la so phi alom so phi ke magistrate on duty ta wanglo aphige additional SP ta wanglo amasi haladak ta nang padolong le de amat si dakta dolong nang hadak penta nang toy bori de lo nitum phanang padolong le de amasi la sorni si saratun ta diphu pen ha nilitum long wang bom lo meeting nang che tong dun ji phan amat la so phi sartum aphan ko pui ko matong nang eplung dun ne bangke nili aphian si ka chini lo la si haladak phuluni nang lele asek sartum han volong ko majiban si la bangso agari kreta aki bodi sa lir hoi aki ek binong ali gray color ko pi polone dam kar biang long lo non long hedi ka cheplang manghume me la poson cheplang det ti mathau ne pin a phere me la son asat nang klang bom ti la si kar biang long lo nili jokwan lo pu mathada mune non malo si hala meeting ke dor ni alam bang la pulo setame aphi bang ke nilitum hala dak ta dolong le dat joine si APHLC phuluni a president ahem hala dak dhoniram timung ke hai ahem thikku balong si kaduk ka arat bang ke hadak si chingsom damrong lo harmon club pen ta cheterek juisi normal suna si do thurang la hala dak bang ke pine la jutang jubat aputhak si nitum lam the chingki rong na meeting bang ke pini bang ke pado dedet hangyang nang pusi hadak si do dam kok lo amat haladak ke wang ahud anta labang so agari kereta bang ke sartu magari long nang plung dun bon la amasi nili bang ke dhoniram timung ahem le dun tong ni lang hithi malom si do kok lang la so hut si haladak rat atum bang ke labang so nang ki plung dun agari aphan cebor pak lo pusipu nili bangke lan bangke adung avere posi thek dun long le setame aphi a video kaduk ka long si ke thek long lo si labang solam the bangke nang tum kaduk ka beta non malom la puson cheplang bom pojone si nili tum kapachini ji phansi nang ke than lo la ke ason ka prek
nang litum ceremek nangji pophan thap phere nang ne mathe lapuson kadok we matha une pinalam ta cheplang det lapuson ta dolo non bang ke la so phansi nang litum phan kapachini cho la se non hala bang solam the bang ke padam nang neng we josemet litum ke than ji bang ke mo pen da than lo la jail ke jang abang phu tum phan ko piang deng a status non do bomma la bang so kes la ta than lo sa tame non malom isi tumi pini la da kar biang longor lo hurisai la puson alam the abang ke hala dak diphu a town along isi chumalom pine jelang no da hormu therak me khai phan aman pawedet la bangso alam ki nang klang lo hala siri mongol pune pine la bangso kulat ahempu asopo nisan jain pune pine alang litum kachok lem chok chedet la pen lam chota kali la dak sik schedule ahawar inglong so arat phan pine aman pavircho mate ilitum phan nanglang prok la pason lang rem ke klem der joksi penangan asong atum bangke la bangso kulat ahem putum hana bangke kulat pabilong nang ne pusi kachesong lo lapen district council autonomous council atum benta la bangso akulat phan ke penangan arni hana bangke inghap check lo setame tumi pini pena bangke chehang thu joli lo ingpu thuak pula se ko puson si ingpu thuak ne bangso lam the bangke ke cheng penta ang ton alam mang chini du net setame ake hai tuliram rong hang dak non karbiang long autonomous council long asiem alangli kaningje pon ateng pelotang te la kulat ingkir pinai pu kipu ke hang kachesong abang phu bang pi asong atumsi ingpu thu nangji puta alangli tumsi kipu dam thu pu nili ladak isi kachini dam kantung mate kipudun kantung alam the bangela lo tuliram rong hang ake hai abang mane a organization tum kulat ingkir nai pote ingkir cek mane organization tum impu nai plote impua la puson stong claim bom poma athema ili tum kedam tang ningkan ketom pli prang tame dak roy bekaria long ta la son thot alam ki ke nang klang la la penha hanjang lang solong setame chumalom la taxation department of han officers atum phan areng pasu thop lo theng don kloi lo ke theng a hir do sak lo alang litum avili sensam lo stame ni thom phan ing kir chek lo stame nona bangke alang litum ta reng dok reng ni pensi kulat bangke ing puak lo lasi la puson kacari pelotang te konatan si ledam poma non ni ko ansi la bangso autonomous council do jelang ma lasi ini tum manghu memelo lasi la bangso alama putha sar penta thethini mu pen ningjeji pulo lasi nangli pen le ningje pona nili ba ilitum kamatha nangkok ke la pu hello kaita song atum pusi bangi pu hedi song atum claim ne sona ka henu nili song atum le poisa chu endam lo pule nili pudam kali teta non ke alam ke klang ke la puson a anathu si papedam det lo mati di angela son lo pulatang te ilitum karbiatum asoritro a ot adur lapu ahen luma yo la son alam nang klang de ay karbi tum bula de ni tum PHLC tum anda karbi la pening long arada tum ni tum angela ni tum han anta PHLC tum anta PHLC chot kali hala ke misen tum han anta anom pi junior de lama si la solam ni tum da ningje do nang kok wana jir ke ding ni tum PHLC pen ningje dun de lo la pen KNCA tum alang litum cedan vek jipu kaningye ke nitum ta thek long lo la pen nitum ning ta rong lo labang cedan alang litum cedan bom lo kong lo la pen non ta komat a song atum bang mala ke itum
CEM ta pu pedet jong klok le det song atum pu si pu song atum la ingkir nangji po atum si ingpu non pu nang pu thu lo ke pu yo dei ai son alam mang pu le dei kamat hadam na iliga chini dam nai ge intung ge aron alam si ki pu dam nai administration government along administration lo te sales tax but la pen trade and commerce alam lo la ta aron du la aron ke la hello itu trading license en nangji la pen trading license en nangji pura ke hang atum aphana link pinangi po abang kali lata la ke chini nang po elitum $60 lo ke hang atum phana link lagi pinangi ali abinong ke che atum phan tribal kali dia atum hang ke pipedet nangi pusi halada ke tok ke cheng si ke do elitum ladak la $60 la soa la autonomous code volume 1 along por helo te thek long ji pipedet nangji pusi ladak ke tok ke do sita la pot si non ta nangge hang atum ling pinangi pu alam kali la pen aku CM ki pudam itum ninge dok de kala hello je alang li pulo ingkir nangji pulo ni ingkir lo ingpu nangji pulo ni ingpu thulo dei alang li CM council kachari song atum ki pu alam aling si alang li claim chot nangi ma kali te alang li aron ateng si claim nai ini tung kachini ke aron ateng si claim nai lapot si alang li pulo ingkir nai pulo ni ingkir lo ingpu nai pulo ni ingpu lo pe chepe oi ke ami thang ni ke thang la ke chok chave pula di nang tum si ke pulo ke pula seta alang li CM ke song tum ki pu aling le claim non pu le dak ke to kali aron along alang li aron along sil aron ke la son si pu ke pu alang li pu na ye porlo song atum pulo la son ingkir non pulo ingpu non pulo setan aron along son si ke tok do la pen ni ke aron ateng si claim ji pu si alang li pu na ye porlo la helo ke chok chen ne adiam bang lo alang li la pu an le chipi yo ki pu son te di song atum pulo na ingkir na pulo na ingkir lo ako inpu nai pule inpu la pule pu an si ke claim nai pute itu pu an ki pulo alang li phan odd link si alang li phan arisim nc ilitum sorkar non BJP atum RSS bongo senatum ke karbia phan ka pivir kam inglong arat phan ka pivir kam claim bob lo body alang li phan arisim nc la si ilitum pulo nang li party pen resign that non he pulo song atungi pualing si claim you put alang li people resign de la sital resign nang kente aku itu resign nang puta party pen si resign nang pusi puchot CM resign nang ipu pe alang li yang si party pen resign na son te hala national party atom alang li pan resim ke en pen ge chipiok lot undet poga alang li la sini tungi pui alang li CM ta dobom ta me council ta cari bom ta me ni tu man da rap don tu yi yong si alang li tum la BJP ba Congress National Party pen yong si resign lo te ni angen non bang ge sita thana link sita la bang so ke sa bang ke la ke yong si command ni asong atum yong si pudam lo ingkir non pulo ako ingpu non pulo pudam laso la ingkir non pu vek atum si ako ingpu non putaye pulo ako kipu ita ko pine yong si chu endam det lo poisa chu endam det pen si claim lo pulo tante la ke iditum tribal atum phan ke anong juno pik alam lo la ke la sinitum chu endam lo boni tum pupi athema ni tum long la ka proman ta ve la pen ni tum ta alang li tum phan song atum man da ni tum ta ke rap dun ji ning hang lo la ke un an pen ke la si alang li tum met na ni tum ching ki ching wai ing tum lai he lam ma ke thang da ma thanang ne tum pupi alang li tum ka hin claim that lo puge seta bang atum son si epic lang that lo kalima kalang di la alang li na CM kan ya tengke itu ma song atum si mane poisa ke long chot ya phan si ingkir non pu non poisa long et lo por ako input non pu punang nak le ya lam mang ke seta la son lo polo te la ke tum therak me mia kam lo la pen ni iligama thana ye CM ta la son pu amat ka do ve song phan pe rob rap krei la bang e chok chi
Yong itu yong vet non kumat asong bang lola alang li pu vet nangji angge ala kadu itu manda anong piuno rapet la sono bang ke la ke klaim kliat si ke mi pusini tum dama thadut nelita la sonsi ke pudam bang tung lo thema non na tuliram rong hang ke hai bang ke bang la sonang ki pu bo masi ne ke pu piak lo plotangte la ana kamatha kang dai amunesi det kachari ji plotangte la ke ilitum kaduk kaweta hilik jangdum rupo kalang lo athema ilitum mangke non la bangso alam ki jot polam gali la roy bikari alam ki bangke ilitum kaduk kawe komane inut bahani tungge areng so jengjang lo kalang oh akes jujjelang piniarni alang itu setame ceklo e jona phi bangke alang li phanta pangputhua la pen la da bangke ilitum arak ili tuma karbi tuma mata labangso kulat labangso kece so tuma kulat pensi pho iset lo therak meme lo setame pho bata pita nonta labangso kulat along thot ke dam che thor ke nam dam che pekon eset titilang lasi kupisi la pusonta therak amek avedan mai tum akhayatum aku di sige Roy Bakery puamat kali dia mah rong pi bakery pu si pupo pu dalam do di. Aman non ke rong pi bakery ta konal ne ave pithudet lo non ke. Non ke Roy ceplang tu. Roy Bakery aku ceplang tu ad le lo. Masih ilitum tamatha bangke pangcing chat nang ibon. Lada ke ilitum khai phan nang lang plot si lapuan nang videra pita non puta haladak bang si kedam pa ong thu mulang. Lang namel lo plotang te chonu chumi pustame ili tuma khai seta him ge jora tanta dolo di fuang bongta la pena longa prek tame dolo la puson thak alang litum ke jora him si chumi bare la puta kalilo hala bang ke to choklo setame jugedam tang cheklojon thompli aprang lo ladak taxation and department pen trading license ke aphan kelang jari phan hanjang lang so hi thialong abangke la department officers atuma phansi bangke che ke beso bangke ke theng ke chok thi cheng anda wilo angke hala dakta nini thom phan ke inkir pichek lo angke aphi bangke komane em pen chini msc penal tum bangke chini pomat ha dakta ingpu pithu plin lilo non bangke asi nili isialam kipu gantung council kachari tumpha lapen rada tumphanta kapachini gantung labangso allo along control of trading by non tribal regulation 1953 body ladak kit toke control polote kichi ke be asu atum la business ke claim be ha ke claim jongsi bat piglo plotang te alang litum nang cherai thipji la si alang litum phan pu isia limitation limit ki bidun ji phan ke khang dun ji phan si control pu aron ka semarlo la si la bangso aron penelitum alang litum phan bang trading license nang ke hang a link mate trading license do tame awe tame beha bang ke pa claim aradlo polotang te ilitum labangso aron ke thang alle se velo loke la se alle ma se velo loke tok te dera cholo loke la penelitum ladak six schedule area puta kachik puta thang alle sikai sita lake alle puke avelo la si ilitum kadu ko beta chini nang po control polotang te ke khang dunji pha la ang lit big pen ilitum ke khang dunji phan si control polo ilitum aris deng along kapat do verji phansi la bangso aron ke kasemarlo kasi la ananta chini ne polo tangte bang aning hanga link to pima ke claim ji nonta lapu Nagaland ke dai na thu khot ti malom hal hai alom bangke langdam ete ilitum pudam puranta karbiang long puta kamatha anta sumkrungan lo lasi la bangke kupia porma pelotangte la bangso aron ilitum claim tek tedet la pen rat atum ta la bangso cerok tok abangke ke do bangke akenang sodlo lasi ason ka pregalam bangke pining weke avelo
nangli pinikin ini dolang la dak la alamange the Mikir Hills district trading by non-tribals regulation 1953 tribal kaliatum aphan ko pusonsi kape claim long le dejima pun a section ta 3 long ke thom a section long pulo angdeng so ke thom long pulo no person other than a tribal resident in the district shall carry on wholesale or retail business in any commodity in this district except under and in accordance with the terms of a license issued in that behalf by the district council under the provisions of this regulation. La allot a chok to te desita la daki puge tribal kaliatum ke aprange pu tribal kaliatum ke dukan ke jor ke lang akam pape claim long nang ni bohelon alam ke thinai la lo jong si pape claim tu sita puya la daga do jong si pape claim tu sita license along ke tok ko pi alam ko pisi ke tok ma au order halas o teng si claim chot nangji puji pu dei and then alam ke thinai bange tribal atum kalite pape claim long le det nangji pul ante non itu ma CM ba EM atum seta ba officer atum seta la so la akame claim to mangke song atum ko pil ningje ma la leke lang dam nangji ka li podlo la lo teng si claim ji ke ni tum puji punai ya podlo non ge alang li has song atum han koi hup song atum si ni tum han nang ingkir non punai puloke ako song dum si non ge ako impu non punai puloke budi la aron akitab abangke ili tu CM ke war tu chor khang jang le ke claim tu la bangke he no pik alam lo thema pir the ke aron pen claim klete la ke det ke virpo la ke thek lor la soteng le lang dam lo tangte penam dik yong si ko mane ke che ke be tumta isia song nang sengra hala tumbang nang ningje tu ladak dipu arong so pilong an bangke daka bangke karbi tumang ke behanang klem long le lo tangte tuleram rong hangke lata kroidun det po lo so nang nak le la pulo mane pudam dop lo te kroid la si la soteng lo tangte litum bangke therak me alam lo litum kamatha na hoppa le la pu som si che paklang dak lo asi la puson bangke kalidet asonte pusi itu mabangke kamatha lo asi pining we mo pen kache thamtang analam tame nang litum nang matha dono la pen anu tin tame cherok tok pen le ke doji phansi chuning ri lo pining we la ingdeng pharo ke thom rak trok si la bangso chingki che thana bangke ason ka pregalam the bangke dam de lo la puan chingki pensi pining we bangke kang ton iglo kado we phanta chorol kardo